ita. Dame ni debatana sumurong siyan saluku na roha imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni debata ima na tersurat di Markus bidualu mau kami sian ayat 31 satu ayat 32 songono mahata ni debata. Jadi dipuka mangajari nasida ya anak ni jolmai ikun gudang do si taononna ikon bolok konon ni akasitua do malim do si boto surak do ibana laos pusaonna do dungi mulak mangulu do di ari batu luhon patardo di pabua hatai alai diarahon si Petrus ma ibana di solsoli ma ibana alai humusor ma anggo ibana di panokno tima akasisian nei dipisang ma si Petrus nin nama lako maneho bolis sian labukon aidang na di parwahon ho na di dibata akana di jolmadu laos di jo mana toropi rak doho sisian na di do matuna sida nasa nagiot mangyutonahu di suada humadirina di tuhu masilang na tu ibanai di huton maahu alai naing paluahon hosana mangagohon hosado alai na aguan hosa alaniahu do alani baritanauli ido paluahosa ayah matong kunana di jolma nang liat purtibio diomo anggo mago do hosana ayah hado natar lehut jolma bahin tubus ni hosana samolo adong namaila alaniahu manang alani hataku pe maredupun bangso pangalakup jala perdosaon los maila do anak ni colmei sugut makati dakoni dinaroi ibana di bagasak kasangapun ni amana rap dohot suru-suruan akka nabadieng ima sahana dihamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namardongan poda ima sahala guru laho menguji adong tulu halak sisian dinalaho menguji ima kematangan nang kesetiaan ni murid naom dicoba diuji kurunai ma marhide sada perjalanan natung masai gajang pola do perjalanan ini sampai hampir sebulan lobi laku madalani sada perjalanan menuju sada inganan nang ditotuhon gurunai jalekum gudang ma lewatan na akahuta alekum mardala pak dona sidai kon hampir sebulan lobi jala ikom maradi dona sida di akahuta asa sahat tu inganan nang ni barade ni gurunai jala didok gurunai ima diinganani didok nakaing asa sahat ternyata dia makadong asaha porsiaon dicoba gurunai ma menguji muridnya dohot singkat cerita nung borhat sisian no piga-piga ari
istirahat mana sida di sada huta nung saminggu na sida madalani maradi mana sida di sada huta. Di sada hutaon dicoba na sida ma ima laho mangalului taringo tu kebutuhan hidup na sida anong di perdalaman. Dong dicoba na sida piga-piga hari di hutai untuk ima na keng laho membekale istirahat sekaligus mula-ulaon. Gabe terlena ma sahalak sisianin. Ala sukses di bana adong diulaon di sada inganani. Ujungna diajak sisian murid na dua naima alai Roma murid na perjuro di ma hamuna dua maborhat. Anggo di sonna mau marusaha songon na sukses do usaha kon nin nama. Di ujungna tinggal malas borhat ma dua naim. Alai nu songoni madala mo se piga-piga ari singga mana sida istirahat di sada huta. Dung istirahat na sida di sada hutai ima. Gabe tinggal mana sida piga-piga ari alai dang piga-piga ari adong ma. Terbereng jana. Cocok turohana adong sada parupuan nama sebagak. Terlena ma jana marhaso kota ma muriton rapdo sada parupuan di hutai. Ujungan yang borhak ma didok sisian ima bebeta ma borhak alai Roma ima sisian dapat dua konon nang marhaso kota non lakko ma borhak ba au tinggal nama au rap di sondohot keluarga ko rak dohot na wulion din nama rupani. Di ujung na holan sisian na sasadon naman na borhat medalani piga-piga arenay asa satu inganan naung ni paojak ni kuruneng. Alani ya makadongan sahat ma piga-piga are ima murid na patulu konon sisian na perpudion tu inganan naung di baga-bagahun. Ape di inganan naun di baga-baga hunay ima dia makadongan. Di inganani guk arta. Di inganani guk hasonangan. Nang di inganani pamilikna nang di parupuan nama say buyuri do baga-baga. Nang songoni nang akka ilmu do akka. Termasuk ima manggohi akka ulaw ni murid ne. Dia makarong sa porsyaon molo daida na kaning sian puda na mardongan ceritay bui ma berengota. Di akhir ni ceritay ternyata idaw tama holang sahala do na setia na tulus manuhuk dohot amamorsan menyangkal sampai saat tuhuta si tujuanai. Lau si donaing tidak di bagasan turputon. Di pasahat Tuhan Yesus ima tu si Petrus nang dohot tuaka na torobi taringot tu namangi huton Yesus. Masai luar biasa do molo taida mamuka sian ayat 30 sada. Di ayat 30 sada ia anak ni colmai ikut gudang do si taonon. Namar lapatan di si ima berengotan. Masai bagas do padohani dang tarbahi Yesus sopa siding manang si taononi. Marhiti neng don asa di paloas jala di botona sida ikun gudang do serupan nasida ima akka hamaonon bahkan didok tu masai gudang do si utonon manang si taonon ni anak di colmeng ala si taonon ido sinjata ni si bolis pa biar colma
ala si taonon ido ima naking dibain asa unang olo jolmei mangihuto Jesus. Alay marhiti si taonon nana ida di begas terputon. Jala ditaluho Jesus doi. Ditaluho Jesus do si polisi. Ido naik ko berengot tak nangpe ikko bagas do. Di ayat to ditakas do ikonido hata na patuduhon ima nakaningani. Ido Jesus nasa nagyot mangyuton ahu dituhuk masilang natu ibane namarlapatan do ikorade. Manao si taon ni ikorade ima manuhuk mangihuton. Unang terlena songon murid na parjului alani arta. Alanya katahata do murid na padua huni alani wanita nang akagudaan na asing. Jalana masay luar biasa taida ima nang dohonon ni Tuhan Yesus lapatan ni namangihuton ibana. Poludo boto ota songo dia do lapatan ni namangihuton Yesus mamukan sian zaman masahi, zaman dahulu, manang zaman di badan ne baruon satu nuaing. Aidana horan sisiani namangihuton Yesus. Namangulakon hatani Jesus ido si hutun Jesus. Nangpe dang taberin Jesus marhite si malolongon. Dipertikyanon alay ihutonot tado ibana. Meragam do taida hamaolo dipertikyanon. Meragam do nang akka sitaonon. Ditonga-tonga ni portigonan, ditonga-tonga ni bangsoton lako mangihutu Jesus. Boido taida nang dia akka perizinan hamaolo kamaolo dan yadupan yang kasih Jesus. Termasuk do nang akka gereja na ditutup do meragam do pinataida. Ido na naing berengotta sian na pinatol khas ni Jesus ditupuko ikon takas doi. Ido benedok maswada hudiri son na di ayat 30 pati nasa nagyot mangyutonahu di swada madirina ditu masilang natu ibane dihuton maahu. Jesus sendiri madok manang ise nagyot mangihutonahu di swada madirina ima sada syarat na paling utama asabui mangyuton ibana. Iko berani maswada hudiri namar lapatan hata nama swada hudirion ima gabelomo ni rohani Jesus mahadiriota lapatan ni nama swada hudiri ima naking dang mabiar ay mangihuton padohanon ima nakangani bahwa kita mau menyatakan dia me taringo tu nama swada diriodo namaol alai dohonot tado songoni do nama ngutu Jesus asa dapat tamonangan ikko swada honot tado dirita jala hukut mangulakon lomo ni rohani Jesus. Jalan nang berengot tadi ayat 30 pati ima manuhuk silang nasa namang hutun ibana ikon manuhuk silang somalna toropan jolma makalomohon asa unang adong buban sidukon di nguluna alay di bagasan nguluna tenang bebas mangula hulomo ni rohana nang songoni do akka namanuhuk akka biban nang termasuk akka anggaran songoni dope gudang dope halak lomorana pugus dirina artina manu akka situhukon akka anggaran para sirohaon mulubuina sagiling-giling na iba pugus di ba porsuk dirina boy do songoni dia huria na balgado alay si torus mamakilala pugus makilala imapait makilala geleng tapi nang songonin dohonon na alay iko berani imanaking manuhuk silangin
Ibarat ni mobil manang truk na so adong muatan na, lapatan na di dalan na marbusta dang tolak mobil mardalan. Alay molo di pamasuk muatan na borat, boydo mobili mardalan madalani bustaki do dalan na maduluki. Ay marhiti muatan na borat di digasan ni mobil traki, boy gabi komos jala guguban ni mobili dio dolkon tu dalani, gabi laos gabi ima dalan na lancar. So ngoni do ngulutong, ikon adong do boban situ hukon, situ gota di ngoluta unang tailala ikon nyang ganup jol mana so olo marboban, naso olo manuhuk, naso olo menderita dang tarulay agya olan na yang gratis manen ola pere-pere. Alay molo marhiti boban ni hanguluani gabi adong beban gabi ido abe kita adong hamajuon nang kesuksesan do kebersamaan nang dohot las ni rohan. Lapatan na ikut tuhukot tado silangi ima akabuban na api tu hita alani holong ni rohan o alani asitongan. Dituhuk masilang na di ibana ni na Jesus. Meragam do akabuban situ kotabi. Ima silang situ kotai. Meragam nang diganuk keluarga. Alay korradido hita mangalikon pikiran ima taringo tuak kasih porsanot tay. Jala holak kata ni di batado nabui siat jala holak kata ni di batado ima patolak di hita gugu silang na di porsato de batatu hita ima silang nama bon haki sardo dot hamonangat tu hita. Manangis narade mangihutut Jesus di porsama silang natu ibanay. Ido masay dok nakangani mangutut Jesus ima na paluahon hosana. Namarlapatad dui molo didok na paluah hosana songon na manopang siya kapal terbang dui. Molo tamasuhi sada pesawat. Lapatan na bagaimana kita di dalam pesawat itu. Kita benar-benar ima. Tadok nakangani di bagasan pesawat luar biasa do. Ima berengota di keseriusan nang di tanyata. Alam dang buihita molo holan tarseng petik dang buihita palua hokosata. Sadok bahamati yang marupani. Alai molo ima sodako baran nanay idota. Lapatan na membuktikan di bagasang nguluta kepasrahan. Jala kepasrahan nidom na kita mangihuton ibana na punah hanguluan na punah hita na punah hosata. Jadi asa songon na masuk tu pesawat itu kita membuktikan imana kini hola masuk kita tu sada pesawat penyerahan diri kita kepada Tuhan sebagai pengikut Kristus sungguh luar biasa. Itu tapa leho do diri tei bah hita mama dok alania pitor tapasah sepenuhnya. Mangyuto Jesus iman nakaningani mabuan didok asa dohot mahita nakangani upah nata jalui upah ta adong latong songo siuto Jesus nama morsan ibana ima tuha sanga podo tuha ngoduan naso rasuda ala Jesus dona punah hasanga podo hangoduan ala nido manang ise na manguto Jesus namar lapata dui parsido do di hasanga podo di hangoluan naso rasuda molo dongan ni Jesus do hita di hangoluan no laos dongan na do hita nang di hasanga pondo di hangoluan nasa liling nililing na marhitima dia makadonga sa porsyam tung marsitu tumahita mangihuton Jesus di parangoluata sigano pare tung marsitu tumahita i manakangani pasat nguluta songon sisian na hita mangihuton ibana
Asatung masai luar biasa do ima maswada hudiri sada ulau nama saya borak do alai kodogonota do ima songun tanda naung tajalo hamonangan naung percabar hita di hasangapun ni amana di banua gijangin asa totong mahita di bagasan hiras ni roha jadi di bagasan las ni roha tayo mabuk kuede nomor onom ratus sia puluh lui sai hutonoku Jesus liling nai nang gudang hapor sukun sai bingi dua manaon sai hutonoku Jesus saliling liling na tai hutoma Jesus gabe sisiana ta suada huma dirita totong mahita di bagasan ima marhabi suhon di bagasan Jesus jala hola Jesus matabain ima ulota ima ngoluta jala Jesus ma gabi guruta atong setia mahita di bagasan hatana do di bagasan lomo ni rohana dia kapar surunai amin mau lihat mariho ali Tuhan dewata marhiti hatam asa tutuk kami ima sisian na setia amin.